Cepi Asmara dan Delva Irawan ciptakan lagu ini sampai membuat para pendengarnya terhipnotis. Cepi Asmara, gadis cantik asal Kediri, memang sangat piawai untuk menciptakan dan menyanyikan lagu bergenre koplo. Sebelumnya Cepi Asmara memiliki banyak karya lagu yang ia ciptakan dengan mantan kekasihnya, yaitu Denny Caknan. Namun setelah hubungannya dengan Denny Caknan kandas, hingga sampai Denny Caknan menikahi gadis selebgram cantik yaitu Bella Bonita. Kini karya yang sudah Cepi Asmara dan Denny Caknan ciptakan akan menjadi kenangan yang selalu dinikmati para penggemarnya. Namun akhir-akhir ini sedang ramai diberitakan mengenai Cepi Asmara yang baru saja menciptakan lagu kolaborasi bersama Delva Irawan, penyanyi tampan yang sedang dekat dengan Cepi Asmara. Sungguh luar biasa, lagu yang Cepi Asmara dan Delva Irawan ciptakan ternyata memiliki lirik yang sangat menyentuh hati, bahkan para pendengarnya pun turut berderai air mata. Bagaimana tidak? Dikabarkan lirik lagu yang Cepi Asmara ciptakan merupakan ungkapan hati dirinya yang selama ini ia rasakan setelah ditinggal nikah oleh mantan kekasih yang sangat disayanginya. Hal itu diketahui saat Cepi Asmara dan Delva Irawan diundang di acara Brownies Trans TV. Ruben Onsu, Ivan Gunawan, hingga Ayu Ting Ting yang merupakan host acara tersebut turut berderai air mata kala Cepi Asmara menyanyikan lagu ciptaannya tersebut dengan diiringi gitar oleh Delva Irawan. Inilah cuplikan lirik lagu yang Cepi Asmara ciptakan bersama Delva Irawan yang bisa menghipnotis para pendengarnya sampai berderai air mata. Namun sebelum kita lanjutkan beritanya, alangkah baiknya dukung channel ini dengan subscribe, like, komen, share, dan tekan tombol loncengnya. Jika sudah, inilah berita selengkapnya. Lagu dangdut koplo memang akhir-akhir ini cukup diminati oleh masyarakat Indonesia. Dangdut merupakan salah satu genre musik yang sangat digemari dan memiliki banyak penggemar di tanah air. Tak ayal membuat Cepi Asmara mencurahkan isi hatinya yang telah hancur di sebuah lagu koplo yang diiringi alunan gitar oleh Delva Irawan, pria tampan yang sudah menyembuhkan luka di hati Cepi Asmara. Diceritakan lirik lagu yang sudah Cepi Asmara ciptakan memiliki makna yang sangat mendalam. Tak heran jika Ayu Ting Ting yang kala itu mendengarnya turut menangis tiada henti sampai Cepi Asmara menyelesaikan lagunya. Lirik lagu yang Cepi Asmara ciptakan bersama Delva Irawan mengenai dirinya yang masih mencintai seorang pria, namun pria tersebut sudah pindah ke lain hati, hingga akhirnya wanita yang sudah disakiti tersebut menemukan pria tampan yang jauh lebih baik. Dari cerita Cepi Asmara, semoga kita bisa mengambil pelajaran yang sudah Cepi Asmara alami. Cukup sekian berita yang Tilas Selebriti hadirkan. Terima kasih dan sampai jumpa.